Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 13 tarík Januari 2026. Toi yiántu de asé onorar muúntu aññí kessú sóiyi, 100 mazé 100 sóiyi riport loiyóre de asé onorar muúntu házir óiyum. Toi zibá néki gella 11 taríkor din añárar Rohingya koumor izzotoré de asé nilam gorí félaiyé. Nizor fen félai, nizor gunzi félai, nizor lungi félaiyóre de asé lenda fuñdo óiyore Bangladecór mazé foran basaibólla kessú añárar Rohingyar mujahéd ókkol Bangladecór mazé foran basaibólla dái aiccé. Toi íinor babote aññí gella 11 tarík óite aziya 2 din foijjonto hóbororé bicí tahakik goijjóm. Toi ar de asé ze manúiccúne néki endilla foran basaibólla Bangladec aiccé, onora deikkó Bangladecór hókumote dóri félaiyé. Toi ítarar bútottu uggúa manúice sóiyi de asé more riport zanaiyé, són háiyoré, Allar hosóm háiyoré zanaiyé. Toi étolla ar aññí yó de asé hóbor iínoré tahakik goijjí, aró becá-becí maincóttu hóbor yíanor riport loiyí. Toi iín de asé hóbor ziín hoiyúm, iín de asé són goríle hoppara diya noforibóu mor Rohingya zati báiyain. Mottú aziya honó ducmoni yó nái. Ziín hotá hoiyúm iín loiyóre, aññí de asé onorar muúntu ze hóbor gín de asé zendilla fúinni, endilla mutafek onorar muúntu fura Rohingya koumoré zanai dibolla házir óiyum de. Ebar fúno mor Rohingya zati báiyain, bicí ferecani ódde, bicí afsúsor hotá. Zibá néki 11 taríkor din añára fúinni de hóbor mutafek 2 baze raitor, yáni 35 minitor mazé AM eriya, beinnar thaim, kintu raitot añárar hotár mazé zibá añára mukabela óiye Mog bagi loiyóre de asé, bordaror hañsar mazé endilla fúnnilam, endilla zannilam. Toi ibár hákikot onora fúno. Toi 11 taríkor din zibá néki mukabela óiye, arekbar hoóidde, Islami Mahaz, Nobi Huson, ARA gurup, ar de asé Mog bagi, RSO, añára endilla fúnnilam mukabela óiye, tiní zone gíriyoré endilla endilla mukabela goijjé buli hoiyóre añára fúnnilam. Kintu mor Rohingya zati báiyain, noó, Allar hosóm noó. Toi hondilla wakiya onora fúno. RSO zibá néki Dojjalor gurup zibá néki asé, munafekor gurup zibár nam néki RSO buli hoi Rohingya zatir namor mazé solodde asé. Ibá foóila sátor mazé Bangladecór ékule dui zagar mazé boitók boiccé, mitingot boiccé. Hon hon loi Iuropor ziín néki Rohingya koumor lidar nize baze diyé dé hodún manúic asé, onora deikkó, itará yó asé. Endilla ziín de asé furana furana katel ókkol, Daktor Yunus hoilé sinó, koumor katel, koumor de asé louwor, keñsa keñsa louwor bacuré endilla manúic ínottú na. Manúic ibá endilla zibá néki uggúa bóli, Bormar militeri hókumotor dalal boni aiyóre Rohingya zatir hañsé de asé ehón zaga bo zaga miting gorédde onora fúnor, Soling buli hoiyóre, Soling kuttar fua ibá. Buzón né? Iín zendilla riport faiyé onoráre ílla zanai didde. Zendilla hoiyé endilla hoidde. Íte endilla RSO zibá néki koumor katelor gurup zibá néki asé, koumoré mare dedde, koumolla zulum goríbolla, koumoré mari fúrai félaibolla zibá néki RSO boni hoiyóre, zibá néki orijinal RSO zibá néki accíl ibá duniyaittú fúrai giyé goi. Íbar nam diyóre zibá néki RSO aijja de asé boinné, e RSOr gurup íba loi, zimmadar RSO zedún asé, ún beggún loi Bangladecór mazé duwá miting boiccé. Miting íbar mazé Nobi Husonoré dawot dil. Nobi Huson hoóde ARA zibá gurupor zimmadar zibá néki asé, manúiccúa bicí bála dil ola manúic. Ekkán mein problem óiye dé ki, manúiccúattu elóm nái. Elóm no táile maincé hoóde uwá hélom óile táa foré. Yián fore zai añár hotár mazé kiyólla hoiddé yián buzí faribá. Íbaré dawot diyé RSO-r fúañti juáin óibolla boiçókor mazé. Íba hoódde aññí RSO katelor fúañti de asé boiçókor mazé boibólla aññí toiyar nái. Aññí koumor ham goríbolla zeçé así eçé thík así, tuáñra ziín hoó íin aññí ore fore fúni saiyum, en hoiyóre íbaye boiçókore inkar goijjé, no za. Ebar boiçók boónor fore RSO ye hóbor diyé de ki, zibá Diyar mazé 11 taríkor din mukabela óiye, Diya íbar mazé hóbor di feçaiyé de, RSO-r kuttar dol zibá niki asé, íbaye hóbor di feçaiyé de. Hóde tuáñra dol dunúa Diya íbar mazé asó, Islami Mahazor de ARA, endilla hóde ARSA zibá niki asé, íbaré yó aitó hoó, añára de asé aiccúm, RSO ye hóbor foóñsaiyé de. Añára de asé eçé aiccúm, sairó dole de asé boiyóre uggúa age mitin goijjúm, mocuwara goijjúm. Baade ziyán gorá foré yían goijjúm. En hoiyóre de asé RSO zibá niki kuñiror dol zibá asé, íbaye hóbor di feçaiyé, hoçé Diyar mazé Nobi Sonor de Islami Mahazor hañsé. Ítara dunúa dole eçé cámel asé. Toi ebar Islami Mahazor de Nobi Húsone ARSA r hañsé hóbor foóñsaiyé. Hóde endilla endilla hotá, RSO ye de asé hóbor diyé de ki añára ettefak ettehad óiyoré de asé zar zar ham tete goríbolla uggúa mocuwarar mazé añára beggúnoré dhahaiyé, endilla hóde tuáñraré yó dhahaiyé, tuáñra zimmadaror bútottu. En hoiyóre ARSA zibá asé íbar hañsé yó hóbor foóñsaiyé. Íbaye hoódde thík asé, telifónor maiddóme hotá ariya. Thík asé, hóde tuáñra de asé age, tuáñra eçé táko, tuáñrar zagat tuáñra, RSO zibá niki asé, ítara zodi zimmadar ókkol beggún aiccé de óite gile, baade añáráre hóbor hoibá, añára fouron aiccúm, en hoiyé. Mor Ruáingga zati hotá ekkáno noluwar, beggín borabor zendilla sóiyi riport asé, endilla hoóidde onoráre. Bicí farecani, bicí ocánti lager. Toi ebar ítara entezar gorér, Islami Mahazor de Nobi Húson gurúp, dunúa asé eçé, Diyar mazé ítara entezar gorér, halla RSO lla. Aibó, aibó, 2-3 gónta fore RSO r kessú de asé, fous ókkol loiyóre, sóru saman loiyóre de asé, gólibar fúañti fúañti. RSO 2-3 gónta fore aibór fúañti fúañti, foila sátor mazé sairó dhaháttu ítara Mog bagiré aníyoré Diya íbaré gíri diya aijjé, no but loi loi. Mog bagiye sairó dhaháttu gíri táikke, ebar de asé zibá niki RSO r dol zibá asé, ítara de asé Sangmani góli úrustul guli solaiyé. Hoçé zuún niki añárar mujahed, Islami Mahaz asé, ar de asé Nobi Húsonor gurúp Diya íbar mazé asé. Toi ítarattú yián foóra giyé goi de, RSO hóde íballá endilla kúla hála gorí meledde, milibólla, mitingot boibólla, ítarattú yián bicí baha foittó. Bicí buddí loiyóre gorá foittó. Elóm no táile hélom óile táa foré hoiddé, yián kiyólla hoiyé de. Bicí cáda dila manúic, ARA r Nobi Húson hóde íba. Besarattú elómo nái, hélomó nái, yián kiyólla hoiddé soó. Yar age Nobi Húsonoré, Mondur uttore, Nemre Tom, Nemre Kikir mazé de asé, sóru saman loi aiyédde sular mazé, Allahu Akbar hoói hoóiyoré de asé, Nobi Húsonoré de asé, RSO ye maijjíl de nize zubane hoiyé de, onoráttu monot asé né? Etto dúka diyé Nobi Húsonoré e thaimor mazé yó. Mariyóre beggín loi baade Nobi Húsonoré de asé, óde de asé dóra dil. Hone RSO ye. Manúic ekkán hotá hoó, elómor hotá eró, zar baforé kuñúre háiye bóle ítattu dhéñi dekíle yó dóra foré. Kiyá ítar baforé kuñúre háiye dé, kuñúre hóde íba dhéñi dóilla dé tálla bóli dhéñi dekíle uddúa manúic íbaye dóra. Yá íta asé Nobi Húson hóde íbattu yián monot raká foittó dé, RSO hóde íba bicí dhoóñr dúkabas. Íbar loi añára milidde, íbar hotá mocuwara goríbolla, íbare dawot diyé dé, dawot kobul goríbolla entezar gorídde, bicí buddí loiyóre gorá foittó. Mor Nobi Húson óite Nobi Húsonor gurúfor báiyain, tuáñrattú bicí baha foittó. Kiyólla tuáñrare yar age eén uggúa dúka diyé dé, eén uggúa oñçí fúrar dak diyé dé, tuáñrattú íba foóra giyé goi. Kintu ARSA hóde íbattu no foóra. Toi ebar RSO ye fúañti aibór fúañti boiçókot, sairó dhaháttu Mog bagiré no but loi loi aníyoré gíri diya gorá aijjé diyaré, baade RSO góliyóre úrustul guli solai baade Nobi Húsonor gurúf ódde furaiya asé eçé, Islami Mahazor gurúf dunúa asé. Mariyóre RSO aiccé ítara kúla mela. Eddúror mazé mani already mani ready no dóbo. Toi endilla mazé mariyóre itará zotto zaf diye ekká ekká, baade dase RSO ye Isa Rahima Hasor gurufór de, ARA Nobi Husenor gurufór zedin soru saman accíl. Iín sóge deikké de hotá, onorár muúntu dase zindigir kiyamot aiyé fán abadul abad sebok hísabe tuáñráre zanai diddi. Soru saman beggín nizor báiyoré nize mari. Ruáingga zati hoóde hoóde RSO hoóde íba, Isa Rahima Has hoóde íba Ruáingga zati, ARA hoóde íba Ruáingga zati. Duní zonor, duní fathir dase soru saman nin foila sátor mazé age durustal mari baade saman nin beggín no but loiyóre bóri, tinnán but bóijje. Furai furai saman RSO ye. Hár saman? Nizor zati, nizor koum, Ruáingga zatilla zan dibolla giyé de Isa Rahima Hasor de ARA. Ítara duní zonor saman beggín loi cótor mazé noóite 1% ítara hañsé tágil goi de eriya hár zonottú. Ar gín beggín loiyóre RSO zettót niyeli giyé goi, baade ebar sóge deikké de Mog bagire hoódde ebar tuáñra maro. Sairó dhákottú gíriyoré Mog bagi ebar eén mara maijjé de. Isa Rahima Hasor de Nobi Husen guruf, añára Ruáingga zatir guruf hóraf óileyó, kintu koumolla ahál dile ham goittó de manúic ína, elóm nái de eri, ahál dile ham goró de manúic. Te dúkabas RSO íbaye, e dúka diyóre Mog bagire lagai di sairó dhákottú mara baiyé. Uitarattú saman nái, ettór mazé saman to beggín RSO r kutta kuñure beggún bóriyóre loi giyé goi. Toi ítarattú e haddúa saman accíl, iín loiyóre kessúye mukabela goijjé, kessú dáiye goi, kessú ikká foran basai Bangladec aigiyé goi. Yián óilde wakiya 100 or mazé 100 sóiyi, sóiyi noó hoódde gile, ze honikka sóbutor sáte hoiyé. Aññí de asé zeddúr tahakik gorá fore, eddúr tahakik goijjí, ó mor Ruáingga zati báiyain. Aziya RSO de Yurufor Ruáinggar lidare yar age ki goijjé monot asé né? ARSA ye honódin no forá. Zero point or mazé danar fektori banail, gulir hátiyaror dana, hátiyaror fektori banail zero point or mazé. Endilla ekkán zagare e RSO r kuñuror dol íbaye, Ruáingga koumor dase katel, Ruáingga koumor ducmon, Mog bagi Ruáingga koumor ducmonottú bare age RSO hoóde íba ducmon de, yián tuáñra zani loiyó. Yián mone rakíba, honódin no foráiba. Ibá Ruáingga koumor juan ókkolore lenda gorí corom diyé de no, 11 tarikor din mukabelar mazé Mog bagiye duñraiyóre hálzap furai nizor fen odde nizor longi félai lenda huñda gorí Bangladec duñraiyé de. Ruáingga koumor mujahed ókkol ARA odde Nobi Husenor guru, ARA odde Isa Rahima Hasor gurufor fuaindóre lenda huñda gorí Bangladec duñraiyé de. Fura Ruáingga zatilla corom óiye de, corom Mog bagiye diyé de no. Iín de asé zibá kutta kuñuror dol, e RSO zibá niki asé, e RSO kutta kuñuror dol ibáye diya baiyé de, yián onoráre zanai dibálla házir óiyum de. ARSA ye biccác no goré ítarar hotáre, RSO ye zibá dawot diyé ibáre, ibár mazé no za. Kiyólla hoói fare de. RSO hoóde ibá dukabas, Mog bagir dalal, Mog bagir zonok, Mog bagi ítarar baf, yián Arkan Rohingya Salvation Army ye zane. RSO hoóde ibá kutta kuñuror dol de yián, Ruáingga koumor honó bagi, honó fathi táito nodibó de yián, fathi uçíle maribólla boinné de yián, e RSO hoóde ibáye zane. Zero point or mazé zibá niki goijjíl, Ruáingga koumor cókti, Ruáingga koumoré de asé borbadir mazé loi aiccé de, Ruáingga koumor mozulum maa boinaindóre rasta rasta goijjé de gór sára, e RSO hoóde ibáye, yián honódin e RSA ye no foráibo. Ar e RSO hoóde ibá endilla bekufó noó de ki, ítara zibá Bangladecór mazé boithók goijjé, Yurufor lidar loi edde RSO loiyóre boithók goijjé, boithókor mazé boiyóre de asé báippe de ki ítara, añára de asé Islami Mahaz odde Nobi Husenor dolor fúañti zodi ARSA re dawot dito de gile ítara zimmadar ó eçé aibó, añára cúndor gorí Mog bagi añárar maanne koráte marai faijjum, yián tháijje. E RSA endilla bekufó noó. Zodi tuáñrar mitingot zadde óite gile pablik di felaibó de. Honódin noó honókkan dec loi miting bowa forók, noó honó dol loi miting bowa forók, ze honó gurufottú, ínar ekkán kaida odde kanun asé. Eçé zimmadar no za. Zodi zimmadar éilla mitingor mazé dhaikké de, eçé zodi mein ARSAr yátoba ze honó dolor zimmadar giyé de óite gile ítara óilde gada. Ín óilde gada, gada. Gadaye zeilla niki fanire uor dháhattu zaiyóre nisor dháhattu búl gorí há, yíaye de asé éilla gada lidar de yián buzá foribó. Zodi ar éilla mitingot giyé de óite gile, ze honó mitingor mazé, ze honó dece dece, bagiye bagiye mitingor mazé dhahaiyé de óite gile, uggúa ítarar kabel elómdar uggúa pablik di fela de. Íbaye itará zeilla hoibó, éilla mutafek ere hotá hoiyóre aibó de, hagosot lekíyore ziyán loi zaiyé, yían mutafek hoiyóre aiyé de. Yar baáre honó hotá nohoibó. Ere mein zimmadar honódin nozaibó. Bagir dolor mazé, mitingor mazé. Yá yó ARSA tuáñra táijjila de, ARSA ye zaibó, ARSA zimmadar fúrai di faijjum. Zeilla niki Nobi Husonor, yare zimmadar Nobi Husonore gail gorí di faijjó. Endilla de asé, Islami Mahazor zimmadar Moloi Abdur Rahmanore de asé dóra di faijjó. Tuáñra de asé beci kamiyab óiyo buli táijjó, kintu nakamiyab hon mazé. Honódin noforaibó, fura koume óite fura ARSA ye tuáñrare honódin nobúlibo. Tuáñra katel de yían. Eke eke yá Mog bagir loi mili miliyóre Ruáingga zatire hobar zulum goijjó, hobar maijjó, hobar dóijjo, iín mone raikkó. Ze honó Ruáinggar nosol zodi RSO zibá niki organization zibá niki asé, group, dhahañitor group, ibá zodi golot dóti gile tuáñra kaferor fuain. Itará Ruáingga koumolla ham goríbolla uiththé de noó. Itará Ruáingga koumor dol fúraibálla de Bormar military diya foille fisóttu dibo, Mog bagire diya foille dibo. Iín óilde endilla dalal ókkol RSO hoó de íba. Étolla mor Ruáingga zati ókkol, honó zatir Ruáingga zatir juan ókkol, onorá zodi mori zoór goi dóito gile, zindigi bosór kiyamot aiyé fán zodi Arkan nofoór dóito gileyó, RSO hoó de íbar mazé góliyoré Arkan loibolla toiyar noóiba. Íba zodi góille dóito gile, jahannamor gañrar mazé góille de yían mone rakíba. Fura koumor muúntu challenge diyóre tuáñrare hoóidde. Etto zalemor guruf íba. Aziya añárar dhuañ, añárar bol. E are odde Islami Mahaz hoó de íba, íbar ekkuare Mog bagire loi zai. Saman nin itará loiye, Mog bagire ta itaráre ekkuare dóngco goráiye. Yián ki goijjé de? Yar age Arkan Rohingya Salvation Army re zero point or mazé ze zulumma goijjé, yián honódin foráibo? Tuáñra ítarare boithókot dahór de. Háir dua goijjó mor bái, yián goloti óile maf gorí diba, yián óilde 100 or mazé 100 sóiyi report. Honódin noforáiba, honódin sáth nodiba. RSO kuñror guruf zibá niki asé ibár mazé. Añára duwá gurufore ekkuare zindigi bosórolla borbad di félaiyé de. Islami Mahazor de Nobi Husonor gurufore. Yar age Nobi Huson ziyata sóiyi salamot accíl de, aññí aró fura koumor muúntu report dil, video aijjó gurufot duñrer. Aró sui Allahu Akbar hoói hoói giya Nobi Husonor dolore mariyóre saman loiyóre Bangladec aágilói de yián. Íbaye nizor zubane report dil. Yad asé íbar report dibolla, boyan dibolla, e hálotor mazé nái hísabe, Allah íbare hefazot gorouk, éilla Islami Mahazore hefazot gorouk, dua goró. Endilla añárar Arkan Rohingya Salvation Army reyó onorá dua goríba de ki endilla munafek katel iínottú bicí duré táibolla, iín loi honódin somporko nogoríbolla. Bicí afsúsor hotá, bicí ferecanir hotá mor bái ain. Aijja yad asé, añárar Rohingya koumor MP Shwe Maung e, endilla aró murubbi ókkole hoiyé de ki, tuáñra de asé ICJ court ot de asé hearing or age honókkan de asé ulla sida ham nogoijjó, honókkan kessú nogoijjó. Toi ebar yíanor mazé húnikka kessú nogoré. Toi yíanoré goríbolla bóli, ziyán añárar MP Shwe Maung sábe hoiyé de yíanor ulla goríbolla bóli, Bangladecór ekkúle duwá miting boiccé, Iurópor lidar ódde RSO loi. Mitingot boi baade de asé, zibá niki añárar Shwe Maung sábe hoiyé de ki ulla sida ham nogoríbolla. Toi ulla sida ham yíanoré gorá baiyé de ódde goijjé de hone? Main hotá óiye de, main point óiye de, RSO hoó de íbaye. Te ebar onorá aró ekkán hotá beggúne zano de hotá. Ruáingga koumor maiyafuaindóre rasta rasta 2024 baade rep gorí gorí, rep gorí gorí rasta rasta mari félaiyé de, nafak nafak hoólle félaiyé de mora mora lac. Endilla honó kessú sára drone loi loi mari mari rasta rasta Ruáinggar mozulum gura fuain, bura manúic, maa boinaindóre félaiyé de hone? Mog bagiye. Endilla yar age militariye goijjé. Endilla yar age Mog koume añáráre time to time zulum, añáráre haitté maijjé, beggín Mog koume goijjé de. Te aziya RSO hoó de íba, munafekor dol zibá niki asé íba, ki military lla tanedde, ki military torofdari goredde, naki Mog koumor torofdari goredde? ICJ court or hearing or age kessú nogoitté hoiyóre, yíanor mazé yó de RSO ye de asé planning goríyore, Ruáingga koumor duwá de asé hátiyar ola faátir de asé sóru samannin beggín loi Mog bagirá ta hani hátiyar sára duñrai Bangladec far gorá diyé duniyar muúntu video r sáte. Hone gorí diyé de sobut? RSO hoó de íba. Gorí diyé de halla sobut banaiyóre militeri hókumotolla. Toi yar age Mok koumolla hotobar dase endilla barai ókkol goijjé de Mok bagilla, RSO kuñror dol zibá niki asé ibáye sobut hoilé fúrai no fare de din. Ze Mok koum, ze Mok bagi, aijja añára Ruáingar nosol óle fúrai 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 raidde aijja ho bosór óiye. Enken duniyair mazé gairot sára duniyair mazé, giya wa híjera hodin Indiyar mazé kuwa suwar mari mari tiya kúze de inore ki hoó diya? Endilla híjera unottú ar eken borbadi duniyair mazé endilla gairot sára RSO. Allar laánot de itaralla dase, hoór zohor foriyóre mori zagói hoó dua endilla gorí fura koume dua goró. Ar iín RSO hoó de ibáttu onora fura Ruáinga zati beci dure táikko. Ibá korona vairesottú are Ruáinga zatilla beci hótara vaires. RSO nam zibá dol asé ibá. Beci afsus. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil.